Yella-d ass n lexmis di lwilaya n Tizi Wezzu yiwen unejmuɛ ɣef isenfaren n lebni n yexxamen i d-ḥeḍren ar tama n lwali, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, inemhalen n yeḥricen akked tkebbaniyin yemxallafen teɛna temsalt akk d iselwayen n ddayrat. Isallen i d-yeffɣen deg unejmuɛ-agi qqaren-d akken yella-d gar kra n yimḍebbren ambaddal n llum ɣef ssebba n leɛḍil i d-yellan i kra n temsal am usekcem n lgaz d trisiti, asufeɣ n tzuliɣin akk d lebni n les trottoirs d wayen i ten-yettabaɛen di kra n leḥwari neɣ les cités. Ulɣu i d-issufeɣ s wudem unṣib win iheddren s yisem n lwilaya, Mass Sliman Ɛazeb, yenna-d akken lwali yumer amaray amatu n lwilaya neɣ le secrétaire général akked unemhal yettabaɛen tiɣiwanin neɣ le DAL akken ad tebɛen tamsalt-agi ladɣa leḥwari neɣ les cités tijdidin. Iban-d diɣen akken asenfar n lebni n 500 n yexxamen deg Ɛeẓẓugen, 200 di Tizi Ɣennif akked 240 deg Uɣrib, yella-d deg-sen uɛekkir n lqella n wakal. Lwali n Tizi Wezzu yumer diɣen aselway n ddayra Iwaḍiyen akken ad d-iɣiwel tifrat n temsalt n wakal ideg ara yettwabnu sbiṭar n 60 imḍerḥen, i d-yenna ad yebdu s wudem unṣib i ddurt-agi zdat-neɣ. Anemhal n l'OPGI i tama-s yenna-d akken takebbanit-ines terna-d ar lmelk-ines neɣ réceptionné 495 n yexxamen u mazal asenfar n lebni n 19975 n yexxamen. Anemhal n l'AADL i tama-s yewwi-d akken ad d-yili yiwen usenfar n lebni n 2000 n yexxamen di lwilaya n Tizi Wezzu. Tamsalt n lebni n yexxamen di lwilaya n Tizi Wezzu selken-tt s waṭas isenfaren n privé, ɣef akken wigini ttilin deg-sen aṭas iɣeblan i wid fi yettwaḥettem ad aɣen, ama di leɣla-nsen, ama di taɣara neɣ la qualité-nsen. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.